Caan ṭha sunglawi in manter le saltu kan Pathian a min thianghlim thangṭhat um sin seh. Caan tam zet kan hmang kan feh zo ih, kan run feh ngal ding ih, tuihsun ih kan Baibal catang tarmi kan hmuh bangtuk in Efesa bung 4 cang 27nak kha ka run siar ding. Efesa bung 4 cang 27nak te. Diabol hmun kian fawn hlah uh. Si a tlun ihsin ka siar ding. Curuangah, 25nak in, curuangah thuphan sim bansan in, mikip in anmai innhnen thawn thudik rel hai seh. Ziangahtile kannih cu pakhat le pakhat taksa peh ṭawm um. Kannih cu pakhat le pakhat taksa pengton aw kan si. Nan thinheng uhla sual tuah hlah uh. Nan thinlingnak cu ni in tlakpi hlah seh. Diabol hmun kian fawn hlah uh. Rukru hmang cun ru nawn hlah seh. Cuhnakin mi tlacam hnenih pek ding a neih theinak dingah a kut in thil ṭha tuah in hna ṭuan sawn seh. Hnuai lamah kan vun siar ding ih thum khat in siatkhatnak, thinlingnak, thinhengnak, aukiaunak, mi relsiatnak hmuahhmuah cu nan hnen ihsin hlon hlah uh. Lungput siava hmuahhmuah thawn, cule pakhat le pakhat parah ngilneihnak in lainatnak nei ton aw uh. Khrih ruangah Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw ton uh. Kan Baibal ca siarmi kan zate a thar Pathian malza in sawmsak seh. Thlacamnak kan nei ding. Pa Pathian, kan lungawi, tuzing ah na zaangfahnak zar kan zo ih, tuini ah ka Pa ka Pathian, lungawi lai pawng te na hmai kha kan suak tlang hai. Tui caan ah na thu thawn pawlkom awk ding kan si. Thlarau Thianghlim Pathian, nangin in pawlkom in, nangin in telpi hram aw. Kan tirtu caan, kan ruahnak le a simtu, a ngaitu zate hrangah hlawknak thar, damnak thar a si theinak dingah na thu ah lungawinak le lunghmuihnak le diriamnak kan hmuh ṭheu bangtuk, tuzing caan khalah cubangtuk feel, cubangtuk thluasuah, cubangtuk lawmman Thlarau Thianghlim in pawlkomnak ruang ih kan cosal theinak dingah kan tikcu caan ziangtinkim hmun lo kian in Jesuh Khrih min thla kan cam si, kan biak kan Pathian. Amen. Tuihsun ah laksawng an zem rero lai ka thinlung ummi cu, van ah khan tla laksawng an tong ve leh ding si khawh ti kha ka thinlung a um ih, ka zum em em ih, keimah tein ka rak lungawi ka kek siam si ih, cule a dongtu pawl tla kan lungawipi ngaingai ih, cutin caan kan hmang ih, van ah teh ziang tak si maw kan ṭuanmi hi, maw a menmi nih kan rak ṭuan menmi, kanmah ṭuanvo si ti ruang ih kan rak ṭuan menmi maw a si maw ti tak zet te Pathian hna kan ṭuanmi timi kha Korin khua, Korin a sim bangtuk te ti aw, urka meisa in te si leh ding, cumi a tangmi pawl cu laksawng kan ngah ding si khawh. Cumi te ziang mi hna tang kan ziang cumi khami lawng kha in rak pawl zet ti. Lungawi um zet ka ti ih, kan tuah kan ṭuanmi pawl hmuahhmuah hi ti tak zet tein ṭuan tlang in, Pathian sunlawinak a ke pen tlang uh si ti ka hmaisa bik ka vun sawm awk duh bet a si. Ziangahtile Pathian thu ih in sim rero bangtuk tein kan ṭuanmi pawl hmuahhmuah hi a lak a si lo ding ih, kan ṭuan bangmi pawl hmuahhmuah ṭhimnak ah cumi te kan rak tuar ruangah hminsiatnak kan rak tong ti, mi dangah hminsiatnak kan rak tong ti, cumi mawhthluknak kan rak tonmi te pawl tla, a ti awter tuk si lo ti vek te pawl hmuahhmuah tla kha van ah cun kan laksawng ngahnak liamri si leh ding a si. Pathian min sunglawi sin seh. Curuangah zuam cio uh si law, vanlam thlir in va zuam cio uh si ti kha i ka vun sim duh a si. Minung in thiang a lawh ding ti cu kan hngak cu kan hngak ko nain, Pathian caan a thleng seh ti cu kan duh zet cu si ko nain, asinain minung Pathian a kawhnak kan timi, kan cemnak kan timi hi pahnih in Baibal in in sim i, cumi cemnak cu ziang ha a si ti si le cu leilungpi a rung tawp i thiang lawr ding cu, cumi cu thuhlan ah kan vun ret ta hrih ding. Minung in kan cemnak ding cu ziang ha a si ti si le cu leilung i kan zaten thuṭhennak kan ton leh dingmi kha netnak i kan ṭhennak ding, kan cemnak ding a si. Cun bulpak i kan ton dingmi um lala. Ziang ha a si ti si le bulpak i cemnak cu ziang ha ti le thihnak a si mai. Cumi bulpak hi, bulpak i ton dingmi si tu ahcun ṭih ding um hrih lai. Cumi ah ziangtik caan khalah kan tong thei, tong theimi kan si tikah cun, cui tong theimi cu Pathian hnenah colh ding na duh khale, na duh lo khale khan ṭuannak ding caan kan nei nawn lo ding, kan nei nawn lo ding, kan ton a si ahcun, zalh ve kan si ahcun, ṭuannak ding caan kan nei nawn lo ding. Cumi hlan te i kan tuah thei sun te, kan cangvaih thei sun ah hin Pathian hrangah hin ke pen uhsi kha ti kha hmaisa bik ah ka run sawm awk duh. Tu zingah hi tawk Baibal Cathiang hin kan hmuh bangtuk tein thudang tla, thupi dang tla hmang nawn loin himi a Baibal te rori sung ta kha ka run hmang i, cumi cu ziang a si ti si le cu Satan kha hmun kian hlah ti si. Satan kha hmun kian lo ding kha si i, hi tawk kha NIV ta ka vun zoh i, ziangtin ha a ti ti le NIV sungah cun Mirang in ka vun siar in, "Do not give the devil a foothold," a ti. Ziangha a sim duh tak ti si le cu, Satan kha a si lo le khuavang kha, a si lo le khuasia kha a kiretnak ding tiang kha rak hlah ti thawn bang awk si. Sangka rak on sak hlah ti thawn bang awk. Cucu hi tawk hmun ah ṭha hi ka ti em em i, tuisun zumtu pawl, zumtu pawl nitin te kan nunnak dingah kan himi hi Satan Diabol hmun kian lo ding in timi hi thil dang a rak si lo. Thluasuah kan hmuh theinak dingah a si. Pathian min sunglawi sin seh. Thluasuah kan hmuh theinak dingah a bikin thlarau lam thluasuah kan ti lawng si lo, dam lai hrimhrim khalah thluasuah malza taktak lungawinak tintian kan don theinak ding ruangah kha a si ti kha hmaisa bik ah thuhmaihruai in ka vun sim duh i, cumi hlan te ah himi Efesa hi ziang ruangah ha Pathian in hi tawk ah hin a thu in in pawlkom i ziangmi ha hi tawk ah hin Paul in a kuat a duhnak san timi te kha a thusirhsan, a theme, a thusirhsan mi kha a hrampi kha ziang a si timi si le thutluangte pakhat te hin a famkim i, ziangmi ha ti si le cu, a thusirhsan bikmi cu misunglawi na si ruangah rundam na si lo i, rundam Khrih ihsin rundam na si ruangah misunglawi na si timi kha si. Ka vun sim sal lala ding. Misunglawi le mankhung na si ruangah khan Khrih in a lo rundam a si lo i, Khrih in rundam a si lo i, Pathian ih a duhdawt zet mi a Fapa sungah rundam kan si fang ruangah misunglawi man nei kan si timi hi, hitawk hi a thusirhsan bikmi, a thutum bikmi, a title pi, himi ziang ka ti ding, Efesa ih a thupi bikmi ih a thutlangpi kan ti pei cu ti a zate in bung 6 tiang a um i, cumi bung 6 sung zate a huapmi thusirhsan kha khami kha si. Curuangah hin tui hitawk hmun ih a sim bangtuk tein, amah ih Efesa ih hitawk cabu ih in sim bangtuk tein, nang le kei hi ziang ruangah ha misunglawi kan si ti si le cu, Khrih ih in rundam ruangah hin misunglawi hi kan si fang a si, man nei hi kan si fang a si timi te a hmaisa ah hin vun sim ta ka duh. Man nei timi ah hin ziang ha ti le khon, kan man daihnak hi ziang ruangah kan man nei, cumi ih in tlennak ruangah ziang ruang ziang ha man kan nei ti si le cu, in neitu pa hi a ṭha lutuk ih a man khung lutuk, amah hi siangpahrang lei le van sersiamtu, thuneitu siangpahrang a si ruangah hin kan man a khunnak san si. Korin ah man pek a leimi nan si, curuangah nan taksa ruangpum ih Pathian sunlawinak kha hmang aw te. Man pek in thisen ih leimi kan si ruangah khan kan man a khung em em a si. Ṭhimnak ah hitin ka run sim ta ding. Ṭhimnak ah thawngtu tukum sin ka thei i lilam an nei i, cumi cu US ah khan lilam an nei i, cui USA lilam an neimi cu kutbun ti i tu i thlatang caan i kut kan bun ṭheumi vek kha ti glove kha, khami kha an lilam cu te. Cumi kha, cumi lilam auction an nei lai ah khan ziangha cumi kutbun par cun thisen a kaimi te si i, meitha a si ta in ka thei. Kha kha Google ah khan ka hmu ngelcel. Cucu ziang hmuahna te 8 million in an pakhat pa in million pan a lei. Cu kutbun menmen, a kutbun hmanh ah thisen a tangmi cu ziangtin so 8 million in lilam ah khan an cu awk ciamco i pakhat in 8 million tiang rori khan a lei duhnak san ti kha a hung um lala. Ziangruangah so a si ti si le khami kha i anmah US President rak lar em em Abraham Lincoln i a kutbun kha rak si. Lar em em cu. Man a neihnak kha, a man kha kung tuk. Va zoh sehla cu kannih in pe sehla cu kha vek ngaisang lem lo tu pawl cun, "Hi ka cu ti kan hman men," an ti aw. Asinain a ngaisang tuk tu pawl in khan a himi a man vun tek ngaingai ahcun man a nei lo lawlaw. A simi hman men mi hnawm hne men a si ko nain a rak ngaisang tuk tampu rak ret ṭha tuk tampu ṭha tuk mi hrangah cu ziangha a tuah ti si le cu cumi kha 8 million rori in a tlen ta si. An lilamnak ah khan 8 million rori in a tlen ta kha. Sim duhmi cu ziangha a si ti le cu an zuarmi kha lilam an tuahmi kha ziangha zawi ta ha a si ti le khan an rak ngaisan em em mi Abraham Lincoln ta kha rak si. Cumi ruangah kha 8 million a man tinak si. Kannih tawklam pawl, India ram pawl thla hrangah vun ti sehla cu ngah lo lawlaw ding ti. A hrekkhat tu i, hi tawk India ram mi i, India Gandhi i an rak kahnak zian te pawl tla tu tiang khimi kha tawk an museum ah um lai. A puan i an kahnak in i thisen a la, thisen te a ro mi tla ti a um lai. Cumi tla cu an zuar tla cu an siang lam lam museum ah an ret himi an ram luatnak i petu ti ah khan an ret ṭha. Ziang ruangah a si ti sehla kha kha man a nei tuk, ram hrangah man a nei tuk si cu. Abraham Lincoln i a kutbun tla kha ziang ruangah so a man a nei ti cu an ram mi pawl hrangah khan a man a nei si. Sim duhmi cu tawkah ziangha, ziang ruangah ha kannih te hi man kan neih ve kha. Na sunglawi ve, mi sunglawi na si kan timi, mi thianghlim Khrih zarah mi sunglawi na si kan timi, ziang ruangah ha a si ti si le, in neitu pa hi a sunglawi tuk a si, Pathian min sunglawi sin seh. In neitu pa hi a sunglawi tuk ruangah mi sunglawi. Hla kan sak ṭheu kha, van siangpahrang fa kan si, kan ti rero siangpahrang fa hi cu man lo, a man khong ko kho maw? Mi ngaisan kha le a hawh cuang. Siangpahrang fa, a siangpahrang man va si lo do, a fa a va simi kha man hi a khung lutuk a theih hrimhrim ah khin. Curuangah man kan neihnak kha ziang ruangah ti si lo i, in hriltu pa, in neitu pa i a man khung tuk a sunlawi tuk ruangah a si. Amah ruangah khan kannih hi man neimi kan si fang a si timi hi hitawk hmun ah hin thuhmaihruai ah vun sim ta ka duh a si. Bung hnihnak ah khan ziangtin ha ti ti le, bung 2 cang khan ah, cule nannih cu mawhsualnak le sual pawl i thi zomi kha a lo nunter zo a si, tiah a ti. A hlanah cun mawhsualnak thawn sual sung i rak timi mithi nan si. Hmantlak lomi Pathian hrangah hmantlakmi pakhat hman kan rak nei lo tinak si. Cui hmantlakmi pakhat hman nei lomi pa le nu kha Khrih sungah khan ziangtin ha a vun tuah, bung 4 sungah khan ziangtin ha ti, nannih cu Khrih sungah siamthar ti, bung 4 cang 24nak ah dingfelnak le thianhlimnak diktak i Pathian in amah a vekin a sersiammi minung thar nan si, tiah ti. Pathian min sunglawi sin seh. Cumi minung thar pawl cu nan hruk ding a si, tiah ti. Minung thar hlun, a hlunmi si nawn loin a hlanah cun Jentail mi pawl vekin Pathian nei lomi pawl vekin nan duhduh in nan rak um nain, asinain tu ahcun nan si nawn lo. Pathian nan nei zo si, duhduh i um mumal men ding nan si nawn lo ti kha hitawk hmun ah hin in sir a si. Minung piangthar ti kha lo khon, piangthar le piangthar lo ti i kan theih thei lonak pawl cu ziang ruangah a si ti lo khon, piangthar pawl hi kan nun kan rak uluk tawk lo ruangah hin mi in theih thei ṭheu lo. Himi piangthar maw ti si le cu piangthar lo pawl thawn na min lala. Vaipual lakah tla kan sim ṭheu kha, Vaipual lak khalah tla siseh, ziang ruangah so piangthar le piangthar lo, Khristian kan si kan ti khalah, Khristian kan si kan timi ah khan Khristian pawl in zu in phur lo ding tiah in ruat ve thotho. Ziangah ti le kan Khristian sinak ah zu kan rak in thotho. Rualpi pawl ih hlimnak ah sisi ti a hlimhlopnak a nomnak kha kan rak cen thotho, ti thei thotho, va feh khal le tuah thei thotho. Cumi kan si tikah cun ziangha kan nun kha kan rak uluk lo awk tawk lo tikah cun ziangha kan cang ti si le cu Sunday sun lawng khawm i aw, Sunday sun cu khawm. Anih cu an danglamnak cu, Khristian pawl danglamnak cu Sunday sun ah an khawm Pathian bia tiah kan cang mi cu. A si lo, Khristian kan si, rundam kan si, mi thianghlim, Khrih ruang i rundam kan si kan tinak pawl hmuahhmuah i thil dang a si lo. Leitlun ah siam thar kan sinak, minung thar kan sinak kha, mi hmantlak kan sinak kha, Khrih sung i ser siam thar kan si kha langter sinsin dingmi kan si. Cumi kha si rundammi kan sinak. Khrih in in rundam kan tuahnak ruangah a si lo. Hitawk ah cang 2 cang 3nak ah cun ziangtin ha a ti ti le cu Khrih i a hlan ah cun Gentile pawl, a hlan ah cun Gentile pawl lawng si loin a hrilmi pawl cu Israel mi pawl an si ruangah tiin Israel dan thlun ding le thlun a buai cang cang i a cang 3nak ah ziangtin ha ca a run kuat lala, Pathian thu in zirh lala a ti si le cu cutin a si lo, Gentile pawl hrang khalah a si thotho. Zokhal Pathian in a thu ah cun a thleidan a nei lo. Anih dan thlun mi e, anih dan thlun lo mi e ti sawn loin van i dan sawn kha ziang ha a si te, Fapa kha rak zum awla cuih Fapa nan zumnak thawngin nannih cu sersiam thar nan si ding. Zumnak kan timi hi, zumnak kan timi dan thlun a si lo, dan a tel lo a si. Dan tel loin Khrih sungah khan nan zumnak in nan comi dingfelnak a si, tiah khan bung 3nak kha a sim. Cumi thluh le bung 4nak ah cun ziangah a sim sal lala ti si le cu bung 1, bung 2, bung 3nak ah cun Pathian in duhdawt tuk ruangah leilung tlun sersiam a si hlan ihsin hril ciami kan si. A Fapa in Khrih Jesuh min, Khrih Jesuh in tlen ding kan si i, tlenmi si dingin le a cumi thluh ihsin a tlenmi pawl hmuahhmuah Thlarau Thianghlim cencilnak um in ta cik khen i umpi dingin thil ziangtinkim a rak ruahman ṭheh. Cumi kha bung 1 ihsin bung 3 tiang kha rundamnak hi te ziangtin rundam kan si, cumi pawl hrang te a si maw ti pawl a run sim i, bung 4nak ihsin cun cui a rundammi pawl hmuahhmuah cu Khrih ah pumkhat nan si. Ṭuantlang ding nan kan si. Cui ṭuantlangmi, kan ṭuantlangmi pawl hmuahhmuah cu midang pawl in an rak hmuh tikah a rah an hmuh dingin, e, anih cu piangtharmi a si si maw tiin an ti ding i mi in an piangthar duh ve ding tinak a si. Kannih mi tute zia pa i sim zo bangtuk tein piangthar hrih lo pawl hrangah cun piangthar ding kha Pathian thu kan hawl ding a si. A pahnihnak piangthar zomi pawl hrang khan mah duhduh in nung ding kan si lo. Kan nun hi buahcih ding kan si lo. Kan nun buahcih lo in Pathian hrang i hmantlakmi si vivo ding, siamtharmi kan si zo. Minung hlun kha a thi zo a ti. Tui nan nunmi cu Khrih Galati sungah kha cun, tu ka nun hi keimah ka si nawn lo, ka sungih a nungmi hi Khrih a si sawn a si, tiah a ti ruangah kannih minung hlun cu kan tanta zo i, hitawk ah bung 4 cang 22nak ah kan vun siarmi ahcun dingfelnak thianghlimnak takah cu Pathian in amah vekin thianghlim in sersiammi minung thar kan si. Cucu minung thar cu hruk uh in ti. Hnipuan hi a balh tuk tikah zohman in kan hruh paih dah lo, kan kiang a rim a sia a nam ti. Tuzing khalah mawi takte in kan zate kan rak ra tlang hai. Hnipuan tla thar thar a mawi mawi kan run hruh tlang hai. Pathian sunlawinak dingah cumi pawl kha kan vun hruh tikah cun mawi tein kan lang. Cumi mawi tein kan lang i ziangtin ha kan ti lo khan kan mi thawn kan pehtlaih awk theinak dingah ti. Zozo bal tukmi na kiangah um paih ding lo, pawl paih lam lam si lo. Lo bang na lo ti kha seh a bang kha duh lem lo deuh. Tio. Bal tuk kha, bal tuk min, to kha, fatu an ṭuan ṭheu i, fatu an ṭuan ṭheu i, ai, cu min ca, fatu an ṭuan ṭheu, kha ṭuan te kan ti ṭheu kha tio. Ziangah ti lo khan bal ṭian ṭian pi pawl in fatu pawl kha, dan an fatu nan ṭuan si lo khan thianghlim tein um uh, bal ṭian ṭian tla um hlah uh. Ziangah ti lo khan eitu pawl kha khan ziangah ti lo duk sia tuk kan ti ṭheu kha. Ziangah ti le khan mi in kannih kha, ci cu ziangah ka sim ka ti seh, duh seh, mi in ei dingmi duk sia ding kha kan si lo. Khrih kan neitu pawl cun mi hrangah a mawimi, a thiangmi nun cawn duhmi si ding kha kan si sawnmi cu si. Hitawk hmunah Satan kha hmun kian hlah uh, tiah a ti. Satan hmun kian timi ah hin ziang hnga ti si le cu, Satan hmun kan rak kian rero kan timi hi tawk um ni. Pakhatnak ka sim duhmi cu ziang a si ti si le cu, Satan kan hmun kiannak bik cu minung kan control thei lo bikmi thinhennak hi a si. Sungkua khal ah ti, mah tein thinheng men. Minung hi kan ziasiat dan maw? Minung kan ziasiat dan. Mi um hluahlo men, mi fanu duhdawt tuk tla, mi fapa duhdawt tuk tla kan zoh men i kan mitkem mi san i rek, rek ta kan ti men ti aw. Kan ziasiat tuk ei, kan thinlung a sia lutuk. Kan rak ti lo ta kha maw, an nu le pa an duhdawt, an unau an duhdawt. Cimi kha si. Sinain ziang ha ti le kha kha a thawknak a si. Kha kha Satan hmun kan kian tinak a si. Satan kha hmun kian lo ding kha kan si. Pahnih te lawng ka sim ding i thinhengnak le ngaidamnak timi kha. Pahnih te lawng ka sim ding i hmun kian timi ah thinhengnak hi si. Kan thinheng vulvo ṭheu, thinhengnak in ziang ha a suah ti si le cu, thinhengnak in kan suahtermi ahcun hlawhtlin lonak ah a suak ti, buainak ah a suak. Kan buai cun kan hlawhtling lo mai a si mai. A mawi lo zetmi a si. Ziang ha a ti lo khon, thinheng hi a hmel a si lutuk i kha kha Satan hmun kan rak kian a si. Kha Satan hmun kian lo dingin hitawk hmun ah in sim zo. Mitu te NIV ca kan sim zo kha a ke retnak ding khalah rak kian lo ding hrimhrim kan si. Pek lo ding, sangka rak onsak lo ding kha kan si ti kha cumi cu hitawk hmun ah in sim. Khami pawl cun kan ti lonak dingah cun ziang ha a si, ziang ha kan tuah ding ti le cu mithar nun kha kan hruk ṭul a si. Khrih a simi mithar nun kha kan hruk ṭul a si. Galati in thlarau rah a timi pawl kha si. Hitawk ah Efesa a si lo khon Pathian ralthuam bung 6 sungah cun Pathian ralthuam kha hruk uh in timi pawl kha kan hruk ṭul ta a si. Cumi na hruk lo a si ahcun maw thinhengnak hi maw a um thotho ding hawk ko. Cumi kha hlawhtlin lonak ding le buainak in suahtertu thotho a si. Hitawk ah hin a hnuai ah cun ziang ha a vun sim ti si le, i 29nak ah, 27nak ah Satan kha hmun kian lo a ti. 29nak ah zohman in a ka ihsin ṭongsia kha suakter hlah seh a ti. Ṭongsia suakter hlah seh ta, ṭongsia kha ko kan thinhengnak suakter hi. Ṭongsia suakter hlah seh, a theitu pawl hnen i zaangfah pe theitu le tual ṭhat awk awk ding i a ṭulmi suak sawn seh a ti. Kannih cu kan thinheng le kan diriamnak ah kan aw, kan ka, kan suah hluahlo men ti aw. Kha kha ziangnak a thawknak le thinheng a thawknak si. Cumi kha a cet kan nunsak lai tinak si. Cet kan rak nun rero thawk a si. Ṭongsia in. Curuangah kan ka, kan ṭongsia mi theihnak ding hrimhrim ah a bikin mino pawl tla cu ti aw. Timote, kawhhran enkawl rotu Timote hnenah Paul in ca a kuatmi cu, bung 3 cang 12nak ah khan ziangtin ha a sim ti si le, mino nan ziaza kha rem, na ziaza, mino na si ro na ziaza kha rem ṭha aw, na ṭong dan, na umtlan, na ziaza zumtu dang pawl zohṭhim ding an um maw a ti. Zumtu dang pawl a ti ti. Kanmah zumtupi pawl a ko, zum lotu man ti hrih lo, zumtupi pawl i zohṭhim ding in um maw a ti. Curuangah mino kan umtu kan ziaza khalah ziangmi ha ti si le kan zuak kan uarmi lei tu leitlun hi, tu leitlun hi a khu zetmi santiluan kan timi pawl in in neh tuk a si le cumi i in neh tukmi pawl khan kan ziaza kha khu neh ṭheh ding. Kan thluak ah a bun tam tuk a si le. Asinain hitawk ah minung thar kan timi Khrih i nunzia kha kan hruk a si ahcun ziangmi ha a si ding si le nun mawi takte um dan ding pawl. Cumi tawkah ka vun te ziang tin suak a um ding, cumi tawkah te ziang tin suak a um ding timi kha um mai ding, in sak mai ding a si. Sia Thil Thil hitawk i US a feh hlan te kha maw, a thil, hitawk ah khan a khawmpi kan neih kha di. Ka sam kha ziang tin si maw ka rak tuah si ding. Ka sam kha ziang tin si maw ka rak tuah. Kei le hla a hruai cu sam kha tawi ten duikui te si cia si lo kha si. Ka sam hi rak zum pang si ding ka zum ci khan ka kiang te rak rai. Salalte na sam kha va ti cia sa lo la, va tuah so i ti. Ka ti ka va sam i, ani hi ti rak tum ngai cu te ti a rak zum i tawk a lai fang a rak zum. Rong dang hman ka thu lo maw a zum hman ah khan. U si ngai ka va ti ka va feh ka va tuah i, thai thi thon ka va tuah. Cuti khan kha mi in in rak zoh zia rero cu rak si. Kan sam tuah dan, ti, kan sam tuah dan, kan cei awk dan. Nunau tu lai tleirawl tete pawl cun kan duh dingmi cu tawi tete hi tawk tete kan taksa mawinak tete lang ne kha kan duh men thei. Asinain maw Pathian dan cu cumi pawl hmuahhmuah kha in tuah siang lo kho. Kan unau midang biaknak Muslim pawl hman si maw ti, kordumpi an hmel hman an khuh thluh kha. Mi i itnak a um lo dingah, hipnak um lo dingah, cumi pawl hmuahhmuah kha kan thinlung kan ruahnak a rung thlengmi pawl hmuahhmuah kha ziang nga a si ti le kan rak tuah kan ti ve a si le cu Satan hmun kan kian tinak si, poi lo kan tinak ah a cang ṭheh. Curuangah hmun kian hlo in ti tikah cun himi pawl hmuahhmuah hi kan tuah thluh a ṭul. Cun cawmtunak ah cun le Pathian Thlarau Thianghlim thinnatter hlo tlennak ni hrangah nannih cu Pathian Thlarau Thianghlim ih tacik khen nan si kha a ti. Thlarau Thianghlim umpi cencilmi nan si zo kha. Thlarau Thianghlim kha rehsiater hlo kha. Satan hmun kian hlo a ti ruangah a vung peh zom hiti zong ka sim, nang dangdang in sim cu a thei ko nain ti ka vun sim ding. Satan hmun kan kian ih kanmah taksa duhnak hlirte kan rak tuah a si lo kan thlarau kha a cangvai thei lo, rehsia tinak si. Thlarau kha minung pakhat si ve. Kanmah a ṭuan dingmi zat, a tuah dingmi zat, ti dingmi zat a ṭuan thei lo tikah thlarau kha a rehsia. Yo, pakhatnak ah na piangthar lo si le thlarau rehsia ruang kha cu hell a si mai. A pahnihnak zumtu nun ah thlarau rehsiatter lo ding cu amah umnak hmun ah kan taksa hi kan pek ih a umnak hmun si ti kan thei. Amah hman tlak in kan um lo ih amah ṭuan suak ding kan um lo si le cucu thlarau hmun kian duh lo kan si, thlarau rehsiatnak pakhat si. Thluasuah kan don lonak hmun pakhatnak a si. Siatkhaknak, thinlingnak, thinhengnak. Hitawkah thinhengnak kan ti tikah, thinlingnak kan ti tikah hin Satan hmel nan hmuh nan duh maw ti kha hi saya pakhat a ti dah. Satan hmel nan hmuh nan duh maw? Satan hmel nan hmuh duh le ka lo sim ding. Na thinheng laifang kha Satan hmel si ti kha. Satan mizia. Thinheng timi maw Satan mizia a si. Hmun kan kian tinak a si. Thuphuan bung 12 cang 12nak ah ziangah kan hmuh ti si le, Thuphuan bung 12 cang 12nak ah cun Satan kha caan malte lawng ka nei a ti a thei i a thin ngeng i tipi thuanthum leitlun ummi pawl hmuahhmuah parah khan hna a ṭuan, mi vanduai nan si tiah a ti kha ti. Kha thinheng timi hi Satan mizia a si. Satan hmel si. Kan thinheng ti kan vun um laifang te, aw, Satan hmel ka pu si maw ti kha kan thei awk ding kha zumtu kan thei awk ding kha hi tawk hmun ah ka duh zet. Kan thinheng si le Satan kan kian i Satan hmelpu kan si ti kha hi tawk hmun ah kan hngilh lo pei. Satan hi hmel sia tuk i Satan zuk vun zuk hnik aw ti bang ta sehla cu ki nei ti vek tla kan ruat ṭheu ti aw. Cumi pawl hmuahhmuah cu khuasia khuavang pawl i an lang dan le a ziangziang dan si. A taktak te ti ahcun ti aw, Satan hi mawi duh tak ve a si. Amah hi mawi rere Pathian sersiammi a si. A hmel hi khatlam ah vun ti ahcun si lo. Asinain a sia i kan thinlung kan ruahnak a ken ṭheumi cu Pathian a dohkal i a tluksiat ve tin, tluksiatnak kan ti. Pathian dohkal ti cu a hmel a sia, a hmang a sia, hman tlak lo, duh rim kop lo ah a cannak cu si. Cumi pawl hmuahhmuah kha Satan ta a si. Kan duh rim kop lonak pawl hmuahhmuah kha Satan ta a rak si ti kha thei in Satan kha hmun kian lo ding hi tawk hmun ah ka vun sawm awk duh. Mi relsiatnak hmuahhmuah nan hnen ihsin hlon hlo uh, lungput siava hmuahhmuah thawn hlon hlo ṭheh uh, tiah a ti. Lungput siava kan neihmi pawl hmuahhmuah kha hlon hlo ṭheh ding a si. Bung 5 cang 16 cang 17nak ahcun, curuangah cumi nak ahcun thil dangin zu ri hlah uhla, zubit zu ri hlah uhla, Thlarau in khat sawn uh, a ti a ti. Pathian min sunglawi sin seh. Thlarau in kan khat a si le cu hmun kiannak ding Satan in hmunram a nei lo ding i a cangvaitu cun ziangha a cangvai ding ti le Thlarau Thianghlim in cangvai ding si. Zumtu kan cangvai rero ti maw, Thlarau Thianghlim tel lo in ziang kan cangvai thei lo. Biakinn ah atu i ṭhimnak ah tu lai i, ziang ka ti ding, inn thianhlimnak ah ruat i mission pawl kha ti aw. Mission pawl, khi mi mission te i cleaner kan ti kai cu. Vacuum cleaner i a zuk ṭhehmi pawl kha, cumi pawl kha hmang tum hnik sehla. Tifainak a si si ti vun hmang tum awla, electric bun lo in ti rero awla ziang hman a fai cuang sak lo, a zuk cuang sak lo. Khuimi ha a man nih a zuknak taktak cu a si ti sehla, electric ah na vun bun cia khan meisa in tha a vun pe a zuk a fai thluh ding a si, a zuk hlo thluh ding a si. Cumi bangtuk tein kannih Khristian kan ti maw, Thlarau Thianghlim Pathian tel lo in zianghman thil ṭha kan tuah thei cuang lo ko. Thil ṭha pakhat kan tuah kan ti maw, a tel lo ahcun maw, uan thawn awknak ah, uar awknak ah, ka ti, ka ti si, ka tuah si, kha kha si, kan cang thluh maimai. Curuangah hin kan bun ding le kan bun awknak ding le kan ṭhum awknak ding bik cu ziangha kawhhran pawl a si ahcun Thlarau Thianghlim a si. Thlarau Thianghlim kan sawm lawngah kan field khat lawngah hin ṭha tak tein kan ṭuan thei ding a si timi Pathian ih in ser dan vekin kan tuah thei ding a si ti kha ka vun sawm awk duh. Netabiknak ah ziang a ti si le cun ngaidam. Mi kan ngaidam thei lo kan timi tai maw Satan hmun kan ken aw kan thinlung ah. Mi kan ngaidam thei lo kan timi Satan kha a thup tein hmun kan rak kian rero ih mi ngaidam thei lo in nun sia nun ṭoih nei dingin Satan in in hmang rero cu si. Ziang ruangah ti le Khristian kan sinak hrimhrim kha ngaidamnak a si. Khristian kan si thawk kha ngaidam in kan thawk a si. Ziangah Pathian in misual kan si, misual sual ci thlah kan si, cumi sual ruangah khan ngaidam tlak lo, hell ram tlak ding kan si nain a Fapa thihnak kan zum menmen, kan i tuahnak tel lo, kan zum men fangin ziangtin a ti, Jesuh in, "Ka Pa, ngaidam aw, ziang an tuah ti ka thei lo," a ti ve tein Jesuh Khrih kan hrang in tuarsaknak ruangah ziangmi kan si te, ngaidammi kan si. Cu ruangah kan thawhnak hi ziang a si te, ngaidamnak in kan thawk a si. Cu ruangah hin mi kan ngaidam thei lo kan timi hi Khristian mizia a rak si lo. Khristian mizia cu ngaidamnak kha pakhatnak ah thawk ringring cu si. A pahnihnak ah hin ziang ha ti le kan huatmi kha Pathian a rak duh tuk timi hi kan theih a ṭul. In duh, kan hua tuk, kan ni kan huat, ka ngaidam thei lo, cutin ka parah ti si lo kan ti rero mi pawl kha Pathian in, "Aw, ka lo ngaidam a si," ti kha. Hi tawk hmun ah hin a fiang em em. Khrih ruangah Pa Pathian in a lo ngaidam ih, a lo ngaidam bangin a ti, 32nak ah maw, bung 4 32nak ah Khrih ruangah Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw tawn uh a ti. Pathian min sunglawi sin seh. Pakhat le pakhat kan ngaidamnak ding cu ziang ruangah a si le Pathian in Khrih ruangah in ngaidam ih ngaidam tlak lomi in ngaidam ve ruangah kannih Pathian ih ngaidammi pawl kha a fate tukmi pakhat le pakhat kan ti sual awk men cu kan ngaidam awk thei lo cu Satan hmun kan kian tinak a si. Curuangah ngaidam aw tawn ding hi tawk hmanah Pathian thu in in duhsak, in zirhmi a si. Ngaidam aw uhsi. Pathian thu ruangah taksa dan in kan ngaidam aw tawn. Bawipa, ka ngaidam hi tawk hmanah kan doruan rak ṭuan dahtu Pu Kap Sang khan ziangtin a ti ta, mi ka ngaidam thei lo. Thla ka cam ih, Bawipa, ngaidam theinak in pek aw, tiah a ti. Thla ka cam ih ka ngaidam mai a ti. Amah taktak cun ngaidam, a tisa nunnak cun ngaidam kha a siang lo, a duh lo hrimhrim, a hua. Asinain ngaidam ka hmuh tinte kha le Pathian ka thangṭhat ih ka thangṭhat thei lo si mai a ti. Biakinn ka to kha le ka thinheng a ti. Ka hmuh men kha le ka thinheng. Curuangah Pathian ka thangṭhat lo, Bawipa hi nangmah thangṭhat ding ih dawn ka duh lo, tiin thla ka cam ih cule a phi ka ngaitu ahcun amah a rak rat lo kan ti dai na duh maw? Tin rawl tla kan nak, rawl tla ra ei aw la tin ka sawm thei tiah khan teti a khan ta ka thei. Sim duhmi cu ziang ha a si ti le, cumi pawl hmuahhmuah kha kannih ih ti thei ding si lo, Thlarau Thianghlim ih in ti ruangah ih bawmnak kan ngah ihsin kan tuah thei dingmi, ngaidam thei dingmi si ruangah Satan kan hmun kian lo, Thlarau Thianghlim sawn kha sawm uhsi timi kha ka vun sawm duh a si. Ziangahtile kan huatmi kha Pathian ih duhdawtmi a si. Kan rak hua kan timi kha ziang khui tawk kan hmu thei ti si le cu Nineveh kha Jonah a fehter ti aw. Nineveh khua ah Jonah kha a fehter ih cumi ah khan Jonah khan ziangtin ha a tuah ti le khan hmun dang ah a pial thei. Asinain a pialnak kha a thu a sim ngam lo le a ṭihhrut ruangah a si maw? A si lamlam lo. Jonah bung 4 cang 4nak ah kan hmu kha ziang ruangah a si ti le Pathian na ngaidam ning ti kan thei cia ruangah ka sim ning, ka au ning, na ngaidam tengteng ning ti ka thei ruangah himi pawl mi tlak lak tlak lo Gentile mi pawl menmen ih ti kha a rak ngaidam ding kha a sian lo ruangah kha a si. Asinain Pathian a rak duhdawt tuk cu a si. Kan rak huatmi tete pawl tla kha Pathian in a duhdawtmi a si ti thei in Bawipa in kei ngaidam tlak lo in ngaidam ruang, himi te pawl tla cu ka ngaidam ding tiin khan kanmah le kanmah kha ngaidam aw tawn ding kan si. Jesuh in Matthai bung 18 sung kan hmuh bangtuk in ti Jesuh ih thu a simmi kha ziang ha a si ti le cu leiba neimi 1000 neimi kha, leiba neimi 1000 neimi kha a pu in a ngaidam. A pu in a vun ngaidam ih, cule khun amah 1000 a neimi kha a pu in a vun ngaidam thluh tikah cun leiba pek ṭul nawn lo si. Asinain amah ih cumi 1000 a bakmi kha pek ṭul nawn lo, a hnuai ah min 100 te hrawng a, tari 100 te hrawng a rak baktu a um ve. Cumi 100 te hrawng a baktu kha a siang lo ih a ngaidam lo, nasa takin thawi he le catin hrem in thuneitu kut ah tla thleng. Cumi kha a pu le thei sal tikah nangmah min 1000 ka lo ngaidam ih ziang ruang so fate thil ah cun na ngaidam lo a ti na, cumi nak ah let in ih a hremnak a tong ti kha kan hmuh kha. Cubangtuk hi si. Ngaidam timi hi let hnih thluasuah donnak si. Cumi cu ziang khui tawk ah kan hmu ti si le cun Job ih nunnak ah kan hmu. Job in a rualpi te pawl an cam riam ciamco, an ram an cam riam ciamco ih, asinain a netnak ah cun Pathian in ka hnenah hin an hrangah thla a cam aw ti, an hrangah Bawipa tin a hmaiah, an hmaiah a rualpi pawl hrangah thla a cam ih, double blessing kan timi kha maw? Let hnih thluasuah Job ih a conak a si. Leilung tlunah amai san ah khan, san thuanthu ah amai san ah khan, amah bangtuk fanu fapa mawi neimi le milian mi an um lo ding tiah ti ding khop tiang ih run ti ah run rel rero mi le tuni tiang ih Bible khalah kan sermon rero mi pawl cu si. Ngaidamnak a si. Cun Thufim bung 19 cang 11nak ah ziangtin ha a sim ti si le cu, Thufim bung 19 cang 11nak ah cu le kan duh tawk ding. Cang 11nak ah, milai remtheihnak in amah cu thinfual ko a tuah ih, milai remtheihnak cun amah cu thinfual ko a tuah ih, thil sual tuah lomi, thil sual tuah, sorry, thil sual tuahmi hmu lo vekin a umsan mennak cu a min ṭhatnak a si, a ti. Cumi cu mi thil sual tuahmi timi cu thil tawk ah a sim duhmi cu mi an sualnak a hmu lo vek ih a um ih a ngaidam kha ziangahtile min ṭhatnak a si ti, a man neihnak cu a si. Kha, hi tawk hmun ah Thufim in thla in zir in mi sual kan hmuh tuk mi kha Pathian ih in rundam ih mi sunglawi dinhmun ih in pekmi kha kan rak theih lo ruangah a si. Mi sunglawi cun mi sual kha a hmu tengteng dah lo. Mi sunglawi mi pawl le mi mankhung pawl cun mi sual kha an hmuh kal cun an hrangah khan thla an camsak, an hrangah a bawmtu le a tungdingtu dingah khan a Pathian mi ṭangkai kan ti kha ti, cumi hrangah Pathian in a hmang ṭheu. Cumi cu ziang ha si le kan sunlawi lai fangte kha si. Mi sual hmuh tuk khi ziang ha kan ti ke, sunlawi lo lai fangte, Satan ih a hman rero lai fangte khi si. Mi an sual kan hmuh ruangah si lo, kan ngaidam thei lo ti aw. Cumi vekin khan mi an ṭhat lonak kan ti ke, sual tinak ah cun sual ti cu thil tampi a kal peng ah feh te ruangah mi an ṭhat lonak kan rak hmu tuk, kanmah par ih thil ṭha lo an tuah le si kan sual lo e, an thil ṭha lo tuah ko kan hmu tuk mi pawl tla kha kan sual lai fangte cu si. An hrangah thil ṭha le duh cuang si lo in ti. Cumi pawl hmuah kha kan ṭhat lo lai fangte si. Cumi cu ziang ha a si ti le cu thuamthar hruk ding khan hi tawk hmun ah Efesa khan in sim bangtuk in cumi pawl hmuahhmuah mi thar kan sinak le mi mankhung kan sinak ih ṭuansuaktu dingah, sersiamthar kan sinak ṭuansuaktu ding ih rundammi kan sinak kha hmang dingah ziang ha a ṭul ti le Satan hmun kian lo kha hi tawk hmun ih in sawm duhmi cu si. Bible ih in zirh duhmi ngaingai cu si. Mi kan ṭuan thei lo, kha labak thil kan tuah thei lo timi pawl kha hmun kiannak, Satan hrang ih hmun kan kianmi hi a rak kau lutuk ih thil ṭha kan tuah thei lo, kan rah thei lo, kan feh suak thei lo, kan pen suak thei lonak san hi ziang ruangah a si ti lo khan Satan hmun kan rak kian tam tuk ruangah a si timi kha tuisun caan ah hin i sim thei le sawm awk ka duh ngaingai mi cu si. Cu ruangah tuisun caan ah Satan hmun kian nawn loin hi tawk ah a sim rero in zirh rero zomi pawl hmuahhmuah rah suah theinak dingah a luang liammi Khrih hrang hman tlakmi, a thianghlimmi, lehnu khalah tu kan ṭuanmi pawl hmuahhmuah khalah van ih laksawng kan ngah ding kan ti kan sim tawk ah cuih laksawng kan ngah dingmi nak hrang ih laksawng ngah lonak ding in ti rotu tla hi Satan hmun kan kiannak ruangah a si. Laksawng tampi kan ngah ih cumi ih kan rah suah theinak dingah Satan hmun kian lotu kan si theinak dingah fimvar zetin tui kan ti caan ih hmang cio uhsi ti kha ka sawm awk duh si. Kan zate hrangah Pathian a thu malsawm sak seh. Amen.